Гьуьрметлу юлдашар, салам алейкум виридаз. Отчёт за 16-й год. Администрация сельского поселения осуществляет свою деятельность на основе устава, 131-й федеральный закон о местном самоуправлении и других законов и подзаконных актов. Глава муниципального образования обязан отчитывать перед населением сельского поселения и депутатами сельского собрания за проделанную в 2016 году работу. Администрация сельского поселения состоит из одного села Даркуш-Казмаляр. Общая численность населения 2869, из них пенсионеры 470, от 17 до 35 лет 682, до 7 лет 332 человека у нас. Численность работающих в селе Даркуш-Казмаляр составляет 122, трудоспособное население 1611. Общая площадь АСП 141 гектаров, число домохозяйств 490, количество земельных участков 940. Арендаторы: ООО «Дарк», Керимов Атлухан Селимович, 2 гектара, ООО «Даркуш», Алимирзоев Алимирза, 968 гектаров, ООО «Гуьлгереваз», Султалиев Ризван, 148 гектаров, в аренду Кахриманов 21 гектар. Посажено виноградника 193,23 гектара. Верхний Даркуш 664 гектаров. 314 гектаров присельские. Производственные объекты три у нас. Производство могильных плит, цех по переработке камня и карьер щебёночный. Число работников АСП девять, из них аппарат пять, КДЦ два, библиотека один, вуз один. Индивидуальные предприниматели у нас восемь. Также в селе функционирует общеобразовательная школа один, ФАП один, мечеть один, секции по вольной борьбе и секции по борьбе дзюдо. Также общеобразовательной школы всего 393 учащихся. Число работников 87, из них 66 учителей. Так, в мечети проповедуют традиционный ислам. Мечеть посещает около 40 человек по каким-то неизвестным причинам. Из них 17 человек состоят на учёте. Участковый уполномоченный капитан полиции Мирзакеримов Мирзакерим. Избран новый состав Совета старейшин села в составе 10 человек. Депутаты сельского собрания нового созыва девять человек. Это за 16-й год. Так, отчёт об исполнении доходов и расходов. Фактический план по доходам на 16-й год: налог на доходы физических лиц 400 тысяч, налог на имущество физических лиц 215, земельный налог 401 тысяч рублей, неналоговые доходы 230, единый сельскохозяйственный налог 8 тысяч рублей, а дотации из района фонда финансовой поддержки 1 493 000. Субвенция вот 117 тысяч рублей. Сельскохозяйственная перепись, 16-й год, 2016 год, 56 504 рубля. Фактически собрано и поступило в бюджет за 16-й год. Налог на доходы физических лиц 32 867 рублей. Налог на имущество физических лиц 218 166 рублей. Земельный налог 407 111 рублей. Неналоговые доходы 272 516 рублей. Единый сельскохозяйственный налог 3204 рубля. Дотации из районного фонда финансовой поддержки 1 792 583 рубля. Субвенция ВУЗ 117 тысяч рублей. Сельскохозяйственная перепись, 16-й год, 56 504 рубля. Также администрацией сельских поселений было подготовлено для получения свидетельства на право на собственность документы на 160 земельных участков и 52 домовладения. Кроме этого, жители села также сданы и получены свидетельства на собственность на земельные участки и домовладения. Так, за 2016 год оформлены свидетельства на право собственности на земельные участки более 92%, а на домовладение 100%. Прочие расходы. Земельный и имущественный, водный и транспортный налог. За 2016 год 36 435 рублей. Это администрация сельского поселения. Заработная плата вместе с налогами составляет 1 514 876 рублей. Налоги за пользование водными объектами 12 370 рублей. Сельскохозяйственные переписи 56 504 рубля. За газ 24 328 рублей. За свет 89 872 рубля. За изготовление табличек 54 470 рублей. Баланс С1 бухгалтерии 12 тысяч рублей годовой. За ГСМ 76 896 рублей. За сайт 30 тысяч рублей. На приобретение канцтоваров 28 380 рублей. На праздничные мероприятия 8 марта 9800 рублей и на 9 мая 7500 рублей. За обновление программы 3000 рублей. За захоронение ТБО мусора 24 тысячи рублей перечислено, там остаток ещё 24 тысячи. Стройсервис, Касымкент. За интернет 1493 рубля. За гравирование через дорожный фонд нам перечислено 500 тысяч рублей, из них 489 500 рублей расходовано, гравировано улица Эседа Салихова, М. Стальского, Граничная и Пионерская через Касымкент сервис, тендер они выиграли. Так, за составление сметы 13 тысяч рублей. Перевозка людей на праздник Шарвили за 16-й год 10 тысяч рублей. Гравирование одна улица 99 723 рубля. Для приобретения электрические лампы, ну, тут семь штук по 660, пять штук по 790. Это 4620 и 3950 рублей. Приобретение ковра и уличное освещение. В общем, вышло 41 600 рублей. Газовый счётчик 2600 рублей. Ремонт и очистка внутрисетевых поливных каналов 190 метров. Это по улице Сайдумова, возле этой трассы. Ремонт лазерный принтер 1800 рублей. Ещё приобретение четыре штук огнетушителя по 900 рублей, 3600. Также трубы диаметром 400, пятиметровые, две штуки, 8000 рублей, и две штуки четырёхметровые, тоже диаметром 400, 7000 рублей, и две штуки шестиметровые, 300 диаметра, 7600. И плюс ещё сетка 2000 рублей. Всё, больше расходов у нас нету. Мада маса расходар гьелелиг ихьтин чӀехи, куьлуь расходар авазва. Авазва гьахьтин расходар чна авунва, чна администрациядин куьмек галачиз къубуяр михьнава, Кьиляй-Абад къведайла авай, вот, сельский сурар алай чкадай абур михьнава, чиш атда гьелелиг. Чна пул къахчунва чна гьана, и кьерез физвай къубу, вот, сурарилай ата патахъ фейила. Гьа къубуярни михьнава чна, чи патай сурарин вилик квай чка, варар, са маса касдиз, аял рагьметдиз фена, гьада вичи садакьадай варар кутуна амай кӀвалахар, амма чна чиш атда гравий, чеб завода Атлухан Керимов вичин патай ракъурна, и турбаяр чи администрация патай хьана, анал Рамазанов Кизимхан вичин патай чкаяр дуьзарна, гьахьтин куьмекарни авуна, гьакӀни хуьруьн халкьарини инал куьмек гана чкаяр порядок тваз абур ийиз. Мад чаз авазва и Новомакадхъай къвезвай чӀехи къубу, гьана чна михьна почти 200 метров, гьамни чна чи патай авунва, пул авачир куьне. Мад ахьтин гравий тухвай чкаяр чна больницадин вилик, и вот яд алахьзавай вахтар гьанриз тухванва. Гьабурни чи патай авунва, ещё ина администрация патай хьанвач. Гьадалай гуьгъуьнани хуьруьз итар гзаф хтанваз, къубариз алахьзавай чкаяр ава. И трассадин къерехда та абуру сурарин къванер ийизвай чкаяр, гьа кӀвалер авай первый куьче, гьа чӀавуз Кизимхан вичин патай, гьакӀни чнани гьадаз пул гана, итар агализ фурди, Кьуьчхуьрин вацӀун кӀаняй. Маса ихьтин чӀехи расходар чаз авач. Гьадни сифте вуч вопросар аватӀа, пожалуйста. Ну, алай вахтунда дотацийрин патахъай за квез, алатай йисуз ганвай чаз вири 1 493 000 тир. Акуна чага чӀехи кӀвалахар ийиз хьанач. Даже праздникарни, тушмут праздник, даже Новый год отмечать ийиз туш, чна чаз гьанриз кӀватӀи чна авурди. Ну, Аллагьди гайитӀа, и йисуз чӀехиди куьмек гуда лагьана, куьмек гайи чага. Килигин чна са вуч ятӀа куьчеяр гравировать авуна, инал муьгъ алаз я чна накь вилик къуз ганвай письмо, техни заз зенг гунва. Нариман Шамсудинович куьмек ийида лагьанва. Пакам итим юкъуз физва, сметаяр гьазурда, дефектный актар гьазурна, муькъвен са пад квез виридаз акваз жув чкӀи хъийизвайди. Алат гечна цӀи гьа, муькъ гъиле кьада, мад килигда. Маса вуч куьмекар жеда, чпин ийида лагьана. А так мусордин патахъай. За квез лагьанвачир, мусорди 215 902 рубля акъатна. Подписка газеты, им 7800. А мусордин вопрос ни кӀва, гьуьрметлу юлдашар. Пулар, 10 манатар кӀватӀзавайди, вири чка, вири хуьрера кӀватӀзава, чаз исятда алай вахтунда четин я. Мусор чна тухвана кӀанзавайди я Кьасумхуьрелай патахъди. Масаназ тухудай ихтияр авач, на исятдани хуьре машина аваз жув кӀватӀзава. На пул тагана хьуй, жен ийизвач. Вучиз лагьайтӀа квез чизва виридаз. Начагъвилер, къвезвай азарар вири гьа мусордилай. Са чпиз мусор авач лугьузва. Мусор авачтӀани гьада аялар, гьада хизанар гьикӀ авуртӀани хуьре къекъвезва, хуьре гьикӀ авуртӀани михьивал авун кӀанзавайди. Вирида куьмекдалди гузвай 10 манат я, ам чӀехи пул туш. Вучиз лагьайтӀа са, са касдилай 120 манат я гузвайди. Гьам гвач лугьуз, гьам гвачир садни аватӀач, вучиз лагьайтӀа авач ахьтин кӀвал, са кӀвални авач кӀвале. Вири аялрик даже телефонар гва, вацра са шумуд виш манат расходзава телефондиз. Гьама са вацра, са йиса гузвайди 120 манат я, са вацра расходзавай пул. Гьам гайитӀа заз чиз хъсан я, михьивални жеда хуьре. Но чаз ахьтин чӀехи такьатар авач. Если хуьруьн патарив гвай тиртӀа, чна ам тухунидай мусор яргъал ава. Рекьизни 4500 манат только са машиндиз гузва чна ина аниз тухуз. А хуьруьн къене квез чизвайди, инлай анал са любой са водительди са шей хкваш лагьайла, квез чизвайди, 500 агъзур манат авачиз инлай анал садан са шейни хтахъзавай туш. А касди, Рзаханов Мирзехан, а кас гьар са куьче-куьче къекъвезва. Сабур арабир разини жезвач, вучиз гьенел мешок акъудна хъфизва. Гьам гьадаз куьмек авун кӀанда, гьарда вичин гьенелай физвайла вичи яна кӀанда гьа мешок. Ам чна только гьа язавай пулни, агъаниз тухузвай пулни, гьа рекьид, гьа лишь бы водителрихъ хорошо чизвайвал ийизвайди гьа кӀвалахар, и хуьре михьивал хьун патал, начагъвилер, маса кӀвалахар тежедайвал. Михьивал чна хвейитӀа, гьа кӀвалахар чаз жедач. Мад заз ихьтин авай вопросар гьелелиг авач. Квез вуч вопросар аватӀа, пожалуйста, лагь. Отчёт, главадин отчёт, гьуьрметлу юлдашар, квез низ вуч вопросар аватӀа, ада, конечно, кӀвалахиз хьанвайди са йис я, квез чизвани чаз, чаз алай кьулухъ. Совет старейшин. Ну, гьелбетда, ада вичин отчётдин къене вичелай алакьай ва акъудун кӀанзавай кӀвалахар лагьана. Ну, гила хъсан тир, гьелбетда, къуват аваз хьанайтӀа, къуват лагьайла ахьтин къуват туш кӀанзавай, финансовый ахьтин абур аваз хьанайтӀа, ну, хуьре ийидай кӀвалахар, авуна кӀанзавай кӀвалахар чаз тӀимил туш, амазма. Ну, гила адалайни а месэлаяр аслу туш, ну, гзаф чалайни аслу кӀвалахар ава. Ну, хуьруьн къене бир икӀ ма гила зи кӀвал алай чкадал кьве патахъайни къубу физва. Ну, гьанал гадарна шейэр, гьахьтин герек авачир, абур вири мусор гьанал алаз вадеда. Им атана я хуьруьн советди, я са ада мискӀиндин муфтади, я школа директорди садани къакъуддай туш. Ну, бес гьа гьанал гьа чӀуру месэла аквазва, заз акуна кӀанда. Гьа гьахьтин месэлаяр, вучиз чалай алакьдай месэлаяр чна авуна кӀанда. Гзаф желбин я куьне исятда алай вадеда и къубура вахтунда яд хьун ва гьабур вучани основной къубура. Ну, гила за дегьне лагьайвал, зи вилик квай къубу атана, на михьна кӀан хьун, я масад михьна кӀан хьун, садвални дуьз туш, а чка в первую очередь заз акуна кӀанда. Основной хуьруьз яд жезвай ихьтин чкаяр, ихьтин месэлаяр вучи гьабуруз вучани внимание гана кӀанда гьахьтин кӀвалахриз. Ихьтин месэла ава. Ну, гила 1000 акъатайла, уже даже са маса гьукуматди са жуьредин цӀийи 1000 акъатна зиян гузвайди я, вири кӀвачел къарагъзава. Ну, исятда и хуьре хьанвай кьван зиян ава, халкьарин верчер, гьуьндуьшкаяр кьенвай кьванбур. Ида виликдай авай тир, духтурар авай тир, райондани амачтӀани чидач гила, хуьрера амачиз чӀал чаз чизва. И месэладиз са ам гана кӀандачни, фикир гана кӀандачни, агъзурралди исятда кьенва верчер, гьуьндуьшкаяр кьенва халкьарин. За тӀалабзава районный руководстводин вилик, вучани исятда ихьтин месэла чарасуз эцигун. Ну, авач гьич, за умудзава, Россияда ихьтин хуьр аватӀани чидач, 3000 касдив гекь нефес авай хуьр садик авачир. И главадивай мад сеферда тӀалабун я зи, амма гила им са зи тӀалабун туш, за чиз вири жемятдин тӀалабун я. Ну, алай вадеда и къубудин месэла, яд къвезвай, хуьруьз яд къвезвай, гьа вири месэлаяр акъвазарна и къубудин вопрос решать ийин. Ида мусор кӀватӀна икӀ, ма пул кьадан хъсан шей я. Ам дуьз я. Ахпа са бязибуру икӀ лугьузва, заз мусор авач, за кузвайди, за цӀаязва лугьузвайди. Ахпа са патахъ килигайла икӀ ма, гьада куз кьуд-вад мешок язва гьа машиндиз. Жизма заз аквазвайбур авазва гьахьтинбур. ГьакӀ хьайила заз икӀ лугьуз кӀанзава. Авуна список, гана кӀанда шофердин гъиле. Гьа язва фамилия вуж я, икьванди имя, Саид я или Али я, Вали я. Кхьена хьи сада фамилия, да пул ганани? Ваъ. Пул дагайдакай 10 манат ваъ, са 500 рублей къачуна кӀанда гьадакай. Вири аялар акъудна школа, Февзи муаллим вуч кьиле аваз, муаллимарни галаз, и центральный асфальтовый рехъ полностью михьи авунва, почти са машинди юкьва кьван мусор только, гьа главный рекьяй. Гьа мад ни гадарзавайди, мад чи хуьруьнбуру гадарзавайди, йифиз гадарзава, даже дакӀардай акъудиз гадарзава абуру, юкъуз гадар тавуртӀа. За гьакӀ кверни эцигайди яни, лампаяр кранвай чкаяр ава, гьабур къе дегишар хъийизва мад электрикди. Ну, гьабур гадарна кӀанзавач, гьабуру вилик пачна кьуна кӀанзава. И жуван ихтилатар сифте къиметлу башламишайтӀани жеда закай. Гьакъикъатда за жедай къимет гуни квазва чи советда ийизвай кӀвалах, глава администрацияди. Вучиз девир гила гьахьтинди хьана, квезни аквазва, кризисдай шей акъатнава. Вири кӀандай кьван куьмек райондивай гьабур гана гуз жезвач, гьаниз маса центрдай, республикадай къвезвач. ГьакӀ хьайила вичихъ авай мумкинвилериз килигайла касди кӀвалах ийизва. КӀвалах чаз вилералди аквазва, чунни шигьидар я. Ингье по благоустройству куьчеяр, са кьадар, инал ингье ким эцигун, гьамни расход я. Бязибуру гьанал са денек эциг жезвач вичин. Амма куьчеяр, гьабур гравировать авун, гьахьтин кӀвалахар. Гьабурулай виридалайни вичихъни къилих авай кас я. Патав кас атай вахтунда кьабулна, гьадаз гъавурда гьатдайвал вичин дуьз оценка гана, дуьз меслят къалурун рекье кутазва. Вичивай жедай куьмекар, допустим, чазни гила гьелелиг ахьтин еке абур хьанвачтӀани, вичивай жедай са кьве лампа, и кобра лугьудай жуьредин, гьабур гана. Обращаться хьайитӀа, ну, жувавайни гила кӀандай кьван вилик хьиз жезвач, вучиз лагьайтӀа мумкинвилер аквазва, акьван авач виликан хьтин мумкинвилер. Жувни шигьидвини районда гьанрал жезвай совещанияр аквазва чаз, налогар кӀватӀунин кӀвалахда. Писбурун жергеда авай туш, наоборот, хъсанбурун жергеда авайди я. Амма районда авай ихьтин предприятияр, ихьтин учрежденияр, гьабурухъ галазни алакъада авазвайди постоянно. Мад гила вири гьа элкъвез-элкъвез гьа мусор, гьикьван лагьайтӀани, гьам, лугьузвайди хьи, хуьруьз атай вахтунда, хуьруьз гьахьнамаз чир жезвайди я, хуьре авай инсанар гьихьтинбур, вужар ятӀа, ким, куьче акур вахтунда. Эгер чун атана гьа атай касдиз куьчедин къерехар вири кьацӀанваз акуна хьуй, атай касдиз сразу фикир ийизвайди. И хуьре авайбур, наверно, са акьван михьи ксар туш, са чпин къайгъуда, михьивилин къайгъуда, сагъламвилин къайгъуда авайбур туш ина. ГьакӀ хьайила гьанани куьмек гана кӀанда. Инал Агъа Мирзади дуьз лагьана. Эгер гьа касдал вил алаз акъвазна хьуй, чи кӀвалахар вилик фидач. КӀанзавайди гьар вичивай жедай хьтин са куьмек авун. Эгер гьадалай аслу кӀвалах яз хьайитӀа, гьадавайни истемишун. Месела, зун инал лугьузва хьи, тӀа чувай пата чи куьчедиз санал къвезвайди яд, тӀа ана къвезвай гьа хвал са жуьреда туькӀуьрнайтӀа кӀанзавай чазни. Чавай, инсанривайни кӀватӀна хьиз, конечно, кьилдайбурувай жедач. Единственное, къайгъу авуна техника чӀугурна хьуй, амма инсанрин куьмек гана гьа кӀвалах жезвайди. ГьакӀ хьайила, сагъвал гурай, гьелелиг башламишна са йис я хьанвайди, инлай кьулухъ генани кӀвалахар чир жеда, за умуд кузва кӀвалахар вилик фидайди. Заз ам лугьуз кӀанзава, гьа, инал накь вилик юкъуз гар акъатна квез акунва, ма гьикӀ хьанватӀа, школадин гьана агъузавай къавахар. Гьабур пака са аялдал, са машиндал аватайтӀа гьикӀ жеда, квез чизва, гьихьтин кӀвалах ятӀа ам. ГьакӀ хьайила, гьа къавахар заз чиз атӀана кӀан жеда, кьуранва гьабур. Акунва квез са ярх хьанва гьана, са къавахни ярх хьана, накь вилик юкъуз гар авай ярх хьанвайди заз чиз. Бес гьанлай са машиндал аватайтӀа хъсан кӀвалахар жедач. МискӀиндин патахъай гила акьван гзаф деринрай рахун герек къвезвач, вучиз лагьайтӀа мискӀин язва Аллагьдин ибадат ийизвай кӀвал. Ана авайди гьа ибадатунин месэла я. Ахпа амай кӀвалахар патахъай ма инал вири, инал залай вилик лагьайбуру лагьана. ТахьайтӀа секин хъсанзавайди. Заз яд тагузвай касни ана авач, вучиз лагьайтӀа гьахьтин. Гьахьтин. Мад рахаз кӀанзавай кас маса авач. Гьа, Фикрет. Юлдашар, инал са чӀехи вопрос къарагъарнавач, всё-таки хуьре и садикдин вопрос за кӀвалахъин, белки телевидениеда гудайла, гьа кӀвалахриз хуьр чӀехиди лугьузва, контингент чӀехиди, аялар, школаяр, по-моему, чи школа даже в пятёрку входит по численности детей, чӀехизва. А вот садик авач. Ина ЕГЭ-ярни, ГИА-ярни абур гатӀумзава. Аялар гьазур тахьана къвезва школадиз, соответственно, гьадаз килигна, гьана атӀуз гьакӀ садикдин вопрос заз чидай гьалда, и главадини атана представители, всё-таки хуьр чӀехиди я, гьич гьа вопросар секин хьана, са арада авай тир, инал ахъайна лагьана. Мехтиди гьабур куьмекарни авуна гьа арада вичин. Гьамани акъваз хьана авач. А садикдин вопрос, гьадахъ галаз спортзалдин вопросни. Результатриз килигайтӀа, спорт патахъай амай районда авайбурулай са кӀусни агъузвайди туш, залар авай хуьрерилай гьабурулай. Ну, залдин вопрос ана райондин куьмек галачиз эциг жедай туш, спортзал хьуй, кӀвал хьуй, амай абур идараяр хьуй. Гьа икьван вопросни главадиз наказ хьиз, гьа ибурни лагьана кӀанзава постоянно гьабуруз, белки лагьайла са вуч ятӀани жеда жал. Так, мад амани, юлдашар, рахаз кӀанзавай кас маса? Ну, инал предложение атана Савзихан муаллимдин ва председатель совета старейшин Жденов Гьамирзадини кӀвалах, работу главы администрации считать удовлетворительной. Голосовать авун герек къвезвани? Ва вири за я, гьакӀ хьайила, чна исятда гаф гуда Муслим Сираждиновичаз, ам язва начальник отдела УМИЗ, управления муниципальных имущественных земельных отношений. Гьуьрметлу Даркушрин хуьруьн жемят, гьуьрметлу депутатар. Детсаддин спортзал патахъай за районный руководстводал доводитьда и куь халкьди эцигзавай вопросар тирди, и чна хъфейла чи отчёт ийидайди я, чна гьам чи районный руководстводал доводитьда. Экверин вопрос кварна инал Барсаидова. Эквер хкадунрин вопросар, ихьтин ижиклувилер жезвайди, и чи са тӀимил геж хьунин месэла тир чаз, район чӀехида Нариман Шамсудинович эверна, и РУЭС-дин начальникни анал атанва, ЖКХ-дин начальник отделани атанва, чи курирующий заместителарни алаз, чна гьа вопросар обсуждать ийиз, са сятина гьанал чаз са бицӀи ихьтин совещание хьана. Гьанал вири месэлаяр, вопросар эцигна. Жеди исятда гьа службайризни ийизва, видимо, кризисдихъ галаз связанный вопросар я. Такьатар тӀимил авайди, чпиз возможностар ограниченный тирди, гьа руководителдин гьанал доводитьна. Халкьдивай вуч жезвайди, халкьдивай и арада гьа эквер хкахьтун патал халкь чкадал, гьабурухъ галаз согласоватьна, гьа службадихъ галаз, обрубка ийидайвал хилер, галукьзавай, хата жезвай чкаяр, гьабур вахтунда устранятьна кӀанда. Муькуь трансформаторар гьа вахт-вахтунда килигиз, гьабурал ихьтин валар акьалтзавани, маса ихьтин зарар жезвай кӀвалах авани, гьа столбариз абур акьахзавай вахтар ава. И чӀурузавай, халкьдиз хата жедай высоковольтный линияр жезвай чкаяр, гьабур чарасуз, гьа яргъал ятӀуна, Жабраил Керимович, куьне агакьара, лап хата жезвай гьахьтин чкаяр аваз хьайитӀа. И ветслужбадин патахъай, Рамиз халу, куьне лагьанвай вопрос, чна доводитьда, абурал курирующий заместителар уже да служба амизва, курироваться, и ада мераяр кьабулун патал. Амма гила заз кӀвалах патахъай, заз гила вуч лугьуз кӀанзава Жабраил Керимовичаз, кӀвалахар самбар авайди я хиве, и кӀвалахар вахтунда авунихъни чӀехи делил жеда, вахтунда гъиле кьуна хьайитӀа. Ахпа геж кьазвай кӀвалах амай кӀвалахрихъ галаз санал заланни жеда, кӀвалахдин вахтни физвайди. ГьакӀ хьайила и генпланрин патахъай куь вилик эцигзавай, правила землепользования, застройки куь ихьтин ограничиваться кӀвалахар ава. Планирование, территориальное планирование, допустим, ам икӀ лагьай гаф я хьи, гьукуматди социальный объектар эцигдай чкаяр отводитьна тунва, муькуь сад коммерцию, значит, услугияр оказывать авун, пекарня, это парикмахерские, гьахьтин абур авуртӀани хъсан, белки авазни жеда, авазни аваз жеда куь хуьре. Гьахьтин услугияр оказывать авур чкаяр самбар хьайила, ателье хьайила, маса затӀар гила, рикӀел вири къвезвач, а шейэр хьайила, ам уже приравнивается посёлку городского типа. Гьахьтин услугияр жедайвал, куьне гьахьтин условияр создаватьна кӀанда, гьабуруз куьмек гана, а инсандиз вичиз са бицӀи бизнесни жеда. И хуьруьз чӀехи менфят авай кӀвалахни жеда. Налогооблагаемая база, актуализация вопросар квез эцигзавайди я, и вопросра куьне кӀвалах давамарна кӀанда, кӀвалах тухвана кӀанда, гьар йисуз артухарна кӀанда. И изучатьна кӀанда тенденция гьихьтинди ава, фейи йисуз, допустим, атайла гьикӀ ава, вун къведалди гьикӀ ава, пуд йисан анализ кьаз, тенденция куь гьикӀ физ. Куь адан администрация кӀвалах гьикӀ физ адан. Увеличениедиз фена кӀанда, и гьа рекьер жагъурна кӀанда, вучиз лагьайтӀа пуд йисан къене заз чида, 52 миллион пуд йисан вилик авай тир, гила 42 миллион. Къвердавай гьукуматди абур тӀимиларзавайди я, атӀузвайди. Вучиз лагьайтӀа арадал кӀвалах арадиз гъана кӀанзава, гьа, амма база артух жедайвал, доходар сельский поселениеда артух жедай кӀвалах куьне комплексно тухвана кӀанда. Комплексно гьам вири изучатьна, авайвал, авай ситуация, вуч ина развивать жеда, вуч вилик кутаз жеда, гьи кӀвалах вилик кутаз жеда. И населениедиз куьмек гана кӀанда. Аваз разные программаяр аваз, сельское хозяйство развиваться, устойчивое развитие сельских территорий до 20-го года кьабулнавай программа я. Гьана хуьреризни самбар куьмек жедай кӀвалахар ава. Гьана предусматривает строительство ихьтин социальных объектов, медпунктар, футбольный ихьтин клубар, полеяр, ну, гьабур са тӀимил участвовать кӀанда, гьазур хьана кӀанда, чил гьазурна кӀанда, документация гьазурна кӀанда, и кӀвалах гуьгъуьна хьана, ам авуртӀа гьана добивать жеда. Амма общественный организацийрин патахъай, рахайтӀа, роль виридан ихьтин кӀевиз са направление къачуна, гъиле гъил аваз, гьам совет старейшин, гьам общественной палаты представителар ава, маса ихьтин религиозный ихьтин общество. Вирида санал гъил гъиле кьуна, заз чиз, хуьруьн кӀвалахар вирида вилик кутуна кӀанда, дуьз ихьтин, дуьз направление къачуна кӀанда. В общем, чаз гила оценка инал удовлетворительный куьне ганва, а так, амма отделрихъ галаз Жабраил Керимовича тухузвай кӀвалах гьамиша вуч инал подчеркивать, къилихдилай инсандин гзаф аслу я. Къилих авай вуч, вуч чиз, къайда чизва, тухуз чизва, жегьил итим я, заз чиз, куь куьмекдалдини гьадаз гила са йис ада кӀвалахнавайди. Куь куьмекдалдини, гьада вичин ихьтин алакьуналдини, заз чиз, и хуьре ихьтин дегишвилерихъди адахъ ялда. ГьакӀ куьмек квез зи мурад я, квез сагъвал хьуй, куь хуьре ислягьвал хьуй, куь балайрин гъилел куь сагъ-саламат хьуй, куь берекат артух хьурай. Чухсагъул. АватӀа чухсагъул квез атайда, чухсагъул Муслим Сиражудинович квезни. Чан сагърай куь. Сагърай, сагърай.